Aga ütle, mis toit sulle kõige rohkem meeldib? Kala, kraavisilk. Kraavisilk? Mm-hmm. Mis kala see on? Silk, mis elab kraavis? Ma ei mäleta. Miks? Sellepärast, et mu neiupõlve nimi oli haug. Ja su mälu on 8 sekundit. Just. Oi, teie ikka siin. Aitäh, Reet. Tere. Mina olen Ott Sepp. Nagu paljud teie seast kindlasti märkasid, ei mänginud mina kodumaises draamasarjas Klass elu pärast. See selleks. Kuid selle sarja vaatamine tõi mulle meelde palju ilusaid mälestusi minu enda kooliajast. Klassijuhataja, pinginaaber, esimene armastus. Sellepärast otsustasingi enda mälestuste põhjal teha täitsa oma klassi. Siin ta on. Kuule nüüd! Rahvaste palju on aumeeste mäng. Ma ei taha näha vigu, sohi tegemist, ega meelevaldset suhtumist keakultuuri. Pall mängu. Hinde peale. Nagu nägite, noorusaeg on meil kõigil ühesugune. Võibolla riided olid teistmoodi.